Здравствуйте, уважаемые участники нашего круглого стола сегодняшнего, который проходит в городе Алматы. Спасибо всем, что пришли на наш сегодняшний круглый стол. Хотел отметить, что у нас, вернее, Комитет госдоходов МФРК совместно с Центром Атамекен утвержден план по проведению совместно массовой работы для субъектов бизнеса на 2024 год. Согласно данного плана, предусмотрены мероприятия по разъяснению вопросов осуществления органами государственного контроля функции транспортного контроля на внешней границе ЕС, совпадающей с государственной границей Республики Казахстан. По данному вопросу к нам приехал с Комитета госдоходов главный эксперт управления координации пункта пропуска, департамент таможенного-контроля Айджанов Мурат Писаревич. Разрешите предоставить слово. Здравствуйте, уважаемые участники сегодняшнего круглого стола. Рад вас видеть. Как наш коллега уже сказал, да, есть совместный план, в соответствии с которым органы государственного контроля разъясняют бизнес-сообществу осуществление, именно по нашему вопросу, осуществление транспортного контроля в пунктах пропуска на внешней границе Евразийского экономического союза. По этому поводу разрешите презентацию предоставить вашему вниманию. Небольшое. Можно начнем с правового обеспечения. В соответствии с Кодексом Республики Казахстан о таможенном регулировании Республики Казахстан, таможенные органы в пределах своей компетенции проводят транспортный контроль в автомобильных пунктах пропуска, в морских пунктах и в иных местах перемещения товаров через таможенные границы Евразийского экономического союза. Есть совместный приказ с Министерством транспорта и Министерством финансов об утверждении правил осуществления должностными лицами органов государственных доходов транспортного контроля в автомобильных пунктах пропуска через таможенные границы ЕС. В этом приказе у нас говорится все правила, по которым осуществляется транспортный контроль. Также в соответствии с нормами Закона Республики Казахстан об автомобильном транспорте, Министерство транспорта Республики Казахстан является уполномоченным органом и осуществляет руководство в области автомобильного транспорта, а также в пределах предусмотренных законодательством Республики Казахстан межотраслевую координацию. Также у нас есть межгосударственные соглашения, договора в области автомобильного транспорта с более чем 40 странами, в соответствии с которыми у нас проводится автомобильное сообщение между государствами. Также есть протокол о скоординированной согласованной транспортной политике, приложение 24 к договору ЕАЭС. Это вы все, наверное, знаете, в соответствии с которым осуществляется контроль. Если так перейдем, тут убрать можно, да? Следующему слайду. Предметом и целью проведения государственного контроля в области автомобильного транспорта проводится за соблюдением физическими и юридическими лицами требований нормативных правовых актов, определяющих порядок функционирования автомобильного транспорта. Целью проведения транспортного контроля является обеспечение соблюдения требований законодательства Республики Казахстан об автомобильном транспорте. Органы государственных доходов взаимодействуют с уполномоченным органом в области автомобильного транспорта, принимают совместные меры контроля, обеспечивают взаимный обмен информацией. В этой связи с Комитетом автомобильного транспорта и транспортного контроля и Комитетом государственных доходов Министерства финансов Республики Казахстан подписан совместный приказ об утверждении правил обмена конфиденциальной информацией. К следующему слайду. Здесь,
Следующий слайд у нас по видам государственного контроля в области автомобильного транспорта. Транспортный контроль за проездом автотранспортных средств по территории Республики Казахстан осуществляется в пунктах пропуска автотранспортных средств через государственные границы Республики Казахстан, совпадающие с таможенной границей ЕС, в иных местах перемещения товара через таможенную границу Евразийского экономического союза и на постах транспортного контроля на территории Республики Казахстан. На постах транспортного контроля на территории Республики Казахстан у нас контроль осуществляют коллеги с Комитета автомобильного транспорта. Здесь у нас присутствуют представители. Также проверка субъектов предпринимательства на автомобильном транспорте, осуществление должностными лицами уполномоченного органа. Тоже у нас коллеги с Минтранса осуществляют этот контроль. Следующий слайд у нас по компетенции органов государственных доходов при осуществлении транспортного контроля. Эта компетенция оговаривается в законе об автомобильном транспорте, статья 17 прим. 7. Органами госдоходов Республики Казахстан в пунктах пропуска через государственные границы, совпадающие с таможенной границей Евразийского экономического союза, а также в иных местах перемещения товаров через таможенную границу ЕАЭС, осуществляются следующие функции. Контроль за исполнением требований разрешительной системы при организации международных автомобильных перевозок на территории Республики Казахстан в соответствии с международными договорами, ратифицированными Республикой Казахстан. Это вот я в первом слайде проговорил. Было соглашение, договора подписаны с более чем 40 странами. Также осуществляет контроль за соблюдением перевозчиками правил перевозок пассажиров и багажа автомобильным транспортом, недопущение перевозок грузов в салонах. Вот у нас в пунктах пропуска происходит перемещение автобусов пассажирских, и в этом направлении тоже проводится контроль органами госдоходов. Контроль за проездом автотранспортных средств по территории Республики Казахстан, в том числе за соблюдением отечественными и иностранными перевозчиками допустимых габаритных и весовых параметров автотранспортных средств, установленных на территории Республики Казахстан. Данный контроль у нас проводится в соответствии с 342 приказом Министерства инвестиций и развития. Это вот старый приказ еще тех годов. Также контроль за соблюдением перевозчиками РК и перевозчиками иностранных государств законодательства РК. Проверка наличия разрешительных документов на регулярные автомобильные перевозки пассажиров и багажа и контроль за соблюдением маршрута и графика движения, а также наличием списка пассажиров при нерегулярных международных автомобильных перевозках пассажиров и багажа. Также выдачи разрешения на проезд по территории РК перевозчиками иностранного государства в соответствии с международными договорами, ратифицированными Республикой Казахстан. Выдача специального разрешения на проезд тяжеловесных или крупногабаритных транспортных средств, включая иностранные, по территории Республики Казахстан. Также есть форма проведения транспортного контроля за проездом автотранспортных средств по территории Республики Казахстан. За выполнением требований разрешительной системы при осуществлении международных автомобильных перевозок Республика Казахстан на постах производится путем проверки наличия разрешительных документов на проезд автотранспортных средств по территории РК в соответствии с приказом Министерства инвестиций и развития РК от 27 марта 2015 года номер 353 об утверждении правил применения разрешительной системы автомобильных перевозок в Республике Казахстан в международном сообщении. Наличие специальных разрешений на проезд по автомобильным дорогам Республики Казахстан крупногабаритных и тяжеловесных автотранспортных средств. Здесь необходимо отметить, что проезд отечественных и иностранных крупногабаритных и тяжеловесных автотранспортных средств по территории РК без груза или с неделимым грузом, либо жидким грузом, перевозимым в специализированных автомобилях-цистернах, имеющих превышение по габаритам или массе, или осевым нагрузкам над установленными уполномоченным органом допустимыми параметров транспортных средств, предназначенных для передвижения по автомобильным дорогам РК, осуществляется на основании разрешительного документа специального разрешения на проезд тяжеловесных, крупногабаритных и автотранспортных средств в порядке, определенном уполномоченным органом.
В соответствии с приказом номер 206 от 27 февраля 2015 года. Специальное разрешение в этом случае выдается уполномоченным органам или органами государственных доходов после установления маршрута движения, уплаты суммы сбора за проезд автотранспортных средств по территории РК по ставкам, установленным Кодексом РК о налогах и других обязательных платежах в бюджет. У нас в налоговом кодексе статья 554. В соответствии с 554 статьей рассчитываются сборы. Выдача специального разрешения с 2000, если мне память не изменяет, по-моему, 2021 года производится в системе, в информационной системе электронная подача заявки. Участник ВЭД, перевозчики подают в этой системе онлайн заявку с соответствующими уполномоченным органом. Вот эта заявка полностью проверяется. Если при необходимости с органами согласовывается. Если необходимости нет, в течение суток выдается специальное разрешение. Если есть необходимость, в течение 2 суток. То вот Казавтожол по дорогам общего пользования при проезде. Также проверяется соответствие маршрута следования, установленного для международного сообщения. Наличие специального разрешения на перевозку опасного груза классов 1, 6 и 7 в соответствии с 460 приказом 2015 года от 17 апреля. Также транспортный контроль за проездом крупногабаритных и тяжеловесных транспортных средств путем проверки физических, весовых и габаритных параметров транспортных средств и определения величины их превышения над допустимыми параметрами, установленными на территории Республики Казахстан, производится с использованием измерительного инструмента и габаритных рамок, весоизмерительного оборудования стационарного типа или переносных мобильных весов. Вот в пунктах, наглядно, вот, например, на Нуржолы есть вот это все измерительное оборудование, габаритные рамки, весоизмерительное оборудование специального стационарного типа и есть переносные мобильные весы. Переносные мобильные весы у нас используются при перемещении крупногабаритных, тяжеловесных транспортных средств и грузов. Потому что через измерительные рамки у нас вот крупногабаритные не помещаются через измерительные габаритные рамки не могут проехать, потому что они очень крупные. Не переключается, да? Следующий слайд можно? Здесь у нас вот для информации 6-й слайд у нас по пунктам пропуска на внешней границе ЕАЭС, на которых осуществляется транспортный контроль органами государственных доходов. На казахстанско-китайской границе 5 пунктов пропуска. Таможенный пост Бахты, ДГД по области Абай. Таможенный пост Майкапчига, ДГД по Восточно-Казахстанской области. Алаколь, таможенный пост Нуржолы, таможенный пост тоже по области Жетсу у нас. И таможенный пост Калжат Алматинской области, ДГД по Алматинской области. Также на казахстанско-узбекской границе 5 пунктов пропуска у нас. Казгурт, Капланбек, Атамекен и Конспаева и Тажин. 4 пункта пропуска находятся в Туркестанской области. То вот, как вам из слайда видно, вот Казгурт, Капланбек, Атамекен и Конспаева. Таможенный пост Тажин находится в Мангистауской области. На казахстанско-туркменской границе 1 пункт пропуска у нас. Темир-Баба. Это автомобильный пункт пропуска Мангистауской области. Также в Мангистауской области есть у нас пункт пропуска Курык на Каспии, тоже на котором осуществляется транспортный контроль автотранспортных средств. Следующий. У нас вот
здесь на этом слайде видно вот ответственность за несоблюдение требований транспортного законодательства. Здесь показаны статьи, по которым, вот, как вам видно, очень крупные суммы штрафа. И хотелось бы, чтобы были внимательны перевозчики при пересечении пунктов пропуска и соблюдали у нас законодательство Республики Казахстан и Евразийского экономического союза. Если вот по первой статье 230 есть в законе об обязательном страховании гражданско-правовой ответственности владельцев транспортных средств. Там вот в статье 6, пункте 3 указано, что государственный контроль за выполнением владельцами транспортных средств обязанностей по заключению договора обязательного страхования ответственности владельцев транспортных средств, установленной настоящим законом, осуществляется в автомобильных пунктах пропуска через государственную границу Республики Казахстан, совпадающие с таможенной границей ЕАЭС, органами государственных доходов. Необходимо отметить, что данный контроль в основном проводится при выезде АТС с территории ЕАЭС, а в отношении отечественных и при выезде, при въезде. По статье 571. В случае выявления фактов превышения допустимых весовых и габаритных параметров АТС при выезде АТС за пределы территории Республики Казахстан принимаются меры по привлечению перевозчика к административной ответственности в соответствии с 571 статьей. Тут у нас указаны части, и тут влечет штраф от 5 до 1000 месячных расчетных показателей в зависимости от субъекта предпринимательства. Также по установлению маршрута движения АТС и определению суммы сбора за пройденный путь по территории Республики Казахстан. По исчислению и изысканию суммы сбора за пройденный путь АТС, я ранее уже говорил, здесь по 554 статье Налогового кодекса Республики Казахстан осуществляется расчет суммы сбора. При проезде АТС через таможенную границу ЕС должностное лицо органов государственных доходов проводит контроль за исполнением требований разрешительной системы при организации международных автомобильных перевозок на территории Республики Казахстан в соответствии с международными договорами, ратифицированными Республикой Казахстан путем проверки наличия разрешительных документов на проезд автотранспортных средств по территории Республики Казахстан. В случае выявления фактов нарушения требований разрешительной системы перевозчик привлекается к административной ответственности в соответствии со статьей 573. Здесь тоже вот указана сумма штрафов от 5 до 500 месячных расчетных показателей в зависимости от субъекта предпринимательства. Если субъект предпринимательства там, если физическое лицо, например, 5, там, субъект среднего предпринимательства, крупного, до 500 месячных расчетных показателей. Можно следующий слайд? По нарушениям законодательства, выявлены в области автомобильного транспорта. По некоторым статьям, здесь не все статьи, здесь буквально вот 230, 571 и 573. Вот наглядно видно здесь по нарушениям. За первое полугодие 2024 года в общем выявлено 5055 административных правонарушений. Взыскан административный штраф на сумму более чем 203 миллиона тенге. Вот здесь у нас вот по таможенным постам вот из этого слайда видно. Например, вот по Нуржолы. У нас по таможенному посту Нуржолы есть по 571 статье, по нескольким частям, по 500. Вот, часть 8, часть 6, 7, все вот статьи. Это вот у нас получается по 571 статье, в основном при перемещении крупногабаритных и тяжеловесных транспортных средств получается нарушение, является нарушением.
Следующий слайд. Можно? Есть у нас также нововведение в разрешительной системе. В случае, здесь вот можно будет ознакомить в случае выезда отечественных автотранспортных средств в иностранные государства, с которыми произведен обмен бланками разрешительных документов, перевозчик на основании представленных заявок может получить соответствующие иностранные разрешения, разрешительные документы, выдаваемые уполномоченным органом после уплаты суммы сбора за проезд автотранспортных средств по территории Республики Казахстан по ставкам, установленным также вот налоговым кодексом. На каждое автотранспортное средство выдается отдельный разрешительный документ. Использованные иностранные разрешительные документы подлежат возврату ранее выдавшему их органу. Здесь вот в обязательном порядке должны возвращаться разрешительные документы. Передача иностранных разрешительных документов другому перевозчику не допускается. У нас вот с 2023 года, с апреля 2023 года в соответствии с совместным приказом между Министерством финансов, Министерством индустрии и инфраструктурного развития, Министерством цифровизации реализуется пилотный проект по выдаче иностранных бланков разрешений с использованием информационного сервиса «Карголем» непосредственно в пунктах пропуска с КНР. Здесь в приложении Колдау KZ на платформе Карго Русат перевозчик подает заявление, в соответствии с которой становится в очередь сначала в Карго Русат, потом подает заявление на получение, в Карголем уже подает заявление на получение разрешительных документов, иностранных бланков разрешения для поездки в Китайскую Народную Республику. Данная автоматизированная выдача иностранных бланков разрешения непосредственно в пунктах пропуска полностью исключила его повторное использование. Ранее такие ситуации происходили, и повторно использовались данные иностранные бланки разрешения, и, получается, была их перепродажа. Данная услуга сейчас выдается, иностранные бланки разрешения при выдаче оплачивается 1 МРП, месячный расчетный показатель. Также с 28 марта текущего года аналогичный пилотный проект запущен на казахстанско-узбекской границе. С 15 апреля также в соответствии с совместным приказом между вышеуказанными государственными органами эта услуга полностью оцифрована. То есть исключена выдача бумажных бланков разрешений за счет интеграции информационных систем Республики Казахстан и Республики Узбекистан. Это исключило коррупционные риски при выдаче разрешений и обеспечило прозрачность перевозочного процесса у нас. Также вот в этом случае услугополучатель по месту своей регистрации при получении государственной услуги направляет соответствующему органу, услугодателю, через портал подписанное с ЦП заявление на получение электронного иностранного разрешения на перевозку грузов по утвержденной форме, а также необходимые документы вкладывать, и государственная услуга оказывается услугодателем на платной основе. Также в сумме 1 МРП. Вот вкратце моя презентация. Спасибо за внимание. Уважаемые участники встречи, если у вас возникли вопросы, мы с коллегами готовы ответить на ваши вопросы. Давайте, уважаемый участник, если есть вопросы, интересующие вас, можете задавать. Электронная очередь, там коррупция.
Ну, если Ну как, одна очередь машину не поставишь, а только продаются. Есть места на такое место, есть на такое число. это Вы когда? же сказали прозрачность, непрозрачность. Нет, вы же в эту очередь становитесь онлайн же. Ну, Никто очередь же. ставишь, Все. А если мне, например, надо поставить на раньше? Если мне клиент позвонил, ну, Данная функция осуществляется органами государственных доходов в пунктах пропуска. А насчет того, что вы сказали, коррупция, ну, у вас есть полное право написать письмо в соответствующие органы. Как не поставить? начинаешь ставить, место появилось, начал ставить, все, недоступно, недоступно. Место есть, а ты не можешь поставить. Не может быть. Там все время Вот выделяются в органах фотография, места. вот место есть, все, вот уже кто-то занял. У нас в области ЖЭЦУ. Это вот вы про какой пост говорите сейчас? Про страну живую. Дружелы. А можно? Уточните, пожалуйста, на какое число, например? Как получается? Как вы можете получить? На очередь не могу поставить. Есть на 3 число, а там показывает на 29 есть. Я перекинуть не могу, начинаешь ставить, места нет. Я же не за бесплатно, я же плачу за так. Правильно, эта система, вот самого система электронной очереди, как вот она Да, в день 80 машин всего заходится. Вмешательство там уже как-то нет, там учетный центр, который разработчик. Нет, они в телеграм-канале, они есть те, которые там также все участники участвуют. Ну, а как места они продают? Это не продажа. То есть, смотрите, потом идет ежедневно стоит где-то по направлению РК в Китай, ежедневно выезжает где-то около 500 машин. 500 не заезжает, 200 машин. 500 машин заезжает. 500 машин заезжает. Так же, как и вы, другие перевозчики, которые в электронной очереди заявки. То есть она как на 3 число, например, появилась одна машина, да, свободная. Как она появляется? Есть, да, технические нюансы, моменты, где бывает то, что система бывает сбойная, но в этом моменте мы с разработчиками оперативно отрабатываем, стараемся устранить эти все недостатки. Как начинаешь Давайте ставить, вы... как начинаешь ставить, так то страховки нету, как страховки нету, если она есть, как
Например, на специальное разрешение, там срок рассмотрения 2 рабочих дня в случае согласования дата, если требуется, и приезжает на таможенный пост. При фиксации, при проверке отсутствует этот документ. Хотя перевозчик... Сәлеметсіздер ме? Рұқсат болса, звук скажешь? Сейчас. Ага. Енді біз қазір тура осылай мәселе шығар. Кто берет слово, называет Да. имя, должность, откуда. Жақсы, аха. Мен Бейімбет Еркебұлан Бейбітұлы, Атамекен кәсіпкерлер палатасының заң бөлім басшысымын. Қазір заместитель директорының иосымын. Қазір енді бұлай мәселе шеше алмаймыз деп ойлаймын. Осы соған байланысты енді бұл кісінің айтып отқан нелер болып, сіздерде ішкі қауіпсіздік қызметі бар шығар. Официальный заявление қабылдап, ішкі қауіпсіздік қызметінен берейік. Одан кейін ол жерде бұл кісінің айтып отқан мәселелері бойынша сіздерде бағана карго әлемде жалпы операторлар жұмыс жасай ма? Сұрағым бар еді сондай. Операторлар жұмыс жасай ма? Модераторлар бар да. Егер онда бағана біз бұл жерде кәсіпкерлердің мәселелерін шешуге келіп отырмыз ғой. Сол үшін егер ондай одан бөліп қазір ішкі қауіпсіздік қызметінен бұл кісіден арыз жазып, арызы болатын болса, осындай недовольствосы болатын болса, арыз өткізіп берейік. Бірінші. Екінші, бұндай жағдайлар егер коррупционный рисклар болатын болса, оған анализ жасау керек қой. Тоже ондай мәселелерді ішкі қауіпсіздік қызметіне беру керек. Өйткені может бағана модераторлардан басқандай біз қандай лазейка бар екенін білмейміз ғой. Соған байланысты егер коррупционный рисктар болатын болса, онымен жұмыс жасау керек. Өйткені бізге бұның алдында да бірнеше рет бағанағы иностранный банктар бойынша бірнеше рет арыздар түскен болатын. Бізде өзіміздің уәкілетті қызметкерлер бар, уәкілетті отдел, бізде сондай отдел бар. Ол отделдің жұмысына осы мәселелер кіреді. Бізге бірнеше рет осы коррупционный рисктер бойынша арыздар келіп түскен, біз перенаправлять етіп, рұқсат банктер бойынша осы мәселені сізге сұраймын, назарыңызға алуды. Екінші, сіздерден сұрағым бар еді. Сіздерде профилактикалық жұмыстар қалай жүргізіледі? Өйткені бізге бағанағы әкімшілік жауапкершілікке тарту бойынша сіздер айтып жатсыздар, 5055 кәсіпкер, бұлардың бәрі кәсіпкерлер ғой, жауапкершілікке тартып жатқан. Оларға түсіндіру жұмыстар қазір міне жүргізіліп жатыр, бірақ та басқа қандай да бір профилактикалық шаралар жүргізіледі ме? Өйткені көп кәсіпкерлер әдейі емес, білместіктен болмаса заңды дұрыс түсінбегендіктен жіберіп жатыр деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде өздеріңіз айтқандай штрафтың суммасы аз емес, ал кәсіпкерлерді, өзіміздің кәсіпкерлерді өзіміз әкімшілік жауапкершілікке тартып қысатын болсақ, онда біздің кәсіпкерлерге деген қамқорлығымыз қайда қалады да? Осыған байланысты сіздерде профилактикалық шаралар, одан кейін бағанағы өткізу пункттеріндегі коррупциямен күресу бойынша профилактикалық шаралар қалай жүргізіледі жалпы? Сіздер жеке кәсіпкерлермен профилактикалық әңгімелесулер жүргізесіздер ма деген сұрағым бар да. Қойған сұрағыңызға рахмет. Бұл сұрақ бойынша осындай сіздердің ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен Атамекен біздің комитет, мемлекеттік кірістер комитеті жаңа бірлескен бұйрығы бар ғой. Сол бойынша міне осындай бізде түсіндіру жұмыстары жүріп отыр. Жаңағы біздікі сіздерге тек қана сіздер осындай жаңағы нарушениялар бар деп айту емес біздікі. Біздерге жаңағы алдында мен түсіндіріп өттім ғой. Осы қалай бізбен жаңағы бақылау жүргізіледі деп. Сол біздің мақсатымыз осылай келіп, осындай біздің кәсіпкерлермен кездесу. Сол мақсатымыз сол осындай жағдайлар бәрін түсіндіру. Ол біздікі жаңағы немес, осындай сіздер осыншама жаңағы заң бұзушылық жасадыңыздар, осындай деп, ол енді біз соның бәрін жасамау үшін осындай түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Менің енді ойым бұл жерде жалпы
онда кәсіпкерлерге арналған бір оқу жұмыстарын жүргізсек, дөңгелек үстел форматында ғана емес, обучение форматындашы. Өйткені көп кәсіпкерлер мен қазір карго әлемді қолданудың өзі кәсіпкерлер үшін үлкен ауыртпашылық, былайша айтқанда. Өйткені біреу жұмыс істей білсе, біреу жұмыс істей білмейді, бірінші. Екінші, карго әлемге бағана регистрациядан өтіп, талондарды алу, бағана бланктерді алу тоже қиындық туындырып жатыр. Көп кәсіпкерлер бағана мына кісі сияқты регистрациядан күнбе-күн өтуге мүмкіндіктер болмай жатыр. Өйткені бұл логистика деген өздеріңіз білесіздер, бұл жерде бұзылатын заттар бар. Логистика уақытылы жүрмейтін болса, егер уақытылы тіркеуден өте алмай қалатын болса, бір күн, екі күннің өзі үлкен рөл ойнауы мүмкін. Соған байланысты осы бағана карго әлемде егер проблемалар болатын болса, қандай да бір задержкалар, онда сол моментте ішкі қауіпсіздік қызметімен отрабатывать етіп, кәсіпкерлерге ыңғайлы жағдай жасауға тырысуымыз керек деп ойлаймын. Егер вообще проблема карго әлемде болатын болса, онда бағанағы программа обеспечениемен айналысатын уәкілетті компаниялар бар, солармен жұмыс жасап, оның жұмыс істеу деңгейін көтеру керек шығар жалпы. Өйткені кәсіпкерлер жалғыз ететін болса, бұл кісілер практиктер, ол теорияға болмаса қалай жұмыс істеп жатыр деген общий жалпы түсінікке емес, өздерінің практикасынан алып айтады. Осыған байланысты әрбір осындай не болса, обращениялар болатын болса, біз тыңдауымыз керек деп ойлаймын. Оны негізі былай деп түсіндіріп қана қоймай, практически көрсетейік. Мысалы, бұл кісінің нақты жағдайын негізге алып, может, бағана программаның обеспечениемен проблемалар болатын болса, соны түзетіп алайық деп ойлаймын да. Жалпы арызын қабылдап, қазір ары қарай жұмыс жасасақ осы мәселені. Ұсыныстарыңыз қабылданады. Дұрыс деп ойлаймын, ұсыныстарыңыз келешекте бұндай жағдайлар болған кезде жаңағы оқу ұйымдастыруға мүмкін деп ойлаймын. Біздің коллегалар келіп отыр. Көлік министрлігінен ол кісілерді ой алып түсіндіреді деп ойлаймын. Узбекистан везете? Да. И с Узбекистана обратно в Китай? Да, если заказы очень много, экспорт с Узбекистана в Китай. Тоже в Китай. Опять бланк этот нужно. Ну что, в пустыню возвращаться? Там, конечно, фракт не такой, но тоже как для нас перевозчиков. Просто когда Вопрос бланк актуальный. давали, это он туда-обратно действовал. Так, он же туда и обратно вообще действует. Да. Да. Если проблема, занимаемся поднятием Ну, вопроса. да, в основном тоже писали. Так.
Одан кейін бізде кәсіпкерлер палатасында комиссия бар. Егер бізге жазатын болсаңыздар, біз через омбудсмен можем мәжіліс выйти. Сол үшін бізге не етсеңіз болады, обращаться етсеңіз болады. Добрый день. Меня слышно? Да, слышно. Здравствуйте. Меня зовут Баймухамедов Арбек, транспортная компания Залия Транс. У меня несколько вопросов. В первую очередь это касательно Карго Руксат. На данный момент в пунктах пропуска Нуржилы и Достык отсутствуют свободные места, и это продолжается уже больше недели, где-то с 19, может быть, 16 августа, да? И у меня даже есть видео, где я просто зашел, чтобы забронировать очередь. Были свободные места только на 31 августа. Я заходил 19 августа. Но при этом свободные места, они появляются и в течение 2 секунд исчезают. То есть кто-то успевает забирать места, но непонятно, как эти места появляются. Даже я смог поймать место на 27 августа, при том, что очередь была свободна только на 31 августа. То есть непонятно, какие-то как будто бы манипуляции, что ли, происходят с электронной очередью. Это первый вопрос. Второй вопрос к комитету госдоходов. Вы прекрасно знаете, что целую неделю перевозчики не могли получить китайские бланки, каты, да? Целую неделю мы не могли заехать в Китай, и у многих перевозчиков сгорела очередь, за которую они оплачивали. Хотелось бы спросить, вы как-то предварительно делаете анализ того, что у вас заканчиваются на пунктах пропусках иностранные бланки? Потому что в этот раз было явно видно, что, не знаю, или со стороны Комитета госдоходов, или со стороны Министерства транспорта работа была не проведена, потому что начали договариваться с китайской стороной только по факту, когда бланки уже закончились. И мы целую неделю ждали, пока проведут переговоры, пока физически эти бланки получат. Но при этом перевозчики все стоят в очереди, оплачивают за эту очередь. Да, это всего лишь один МРП, 3692 тенге, но при этом 500, грубо, да, 500 машин, если встают ежедневно в очередь, это 500 МРП. И 500 МРП умножьте на неделю, когда перевозчики не могли заехать, и у них сгорала эта очередь. Это почти 13 миллионов тенге получили доход, да, информационно-учетный центр или кто, я не знаю, этот доход получает, а перевозчики при этом потеряли заказчиков, потеряли грузы, да, под которые они заезжали. Вот эти моменты хотелось бы, чтобы они заранее как-то прорабатывались, чтобы проводился какой-то анализ, что на границе нету бланков, они заканчиваются, нужно предварительно провести какие-то переговоры, запросить у китайской стороны, а не по факту, когда уже на всех постах по нулям. Спасибо. Спасибо за вопрос, Арбек. Начнем со второго вопроса. Анализ проводится. Вообще паритетный обмен иностранными бланками разрешения находится в компетенции Министерства транспорта. Министерством транспорта, насколько мне известно, на постоянной основе проводятся переговоры с соответствующими странами. Но в этот раз причина... Не можете подходить? Причина была со стороны китайской стороны. Ну, почему-то китайская сторона не разъяснила, насколько мне известно, я говорю, почему задержали паритетный обмен. Это вот по второму вопросу. А по первому, по
карго-рухсат, вы говорите, что буквально за 2 секунды исчезает место, да? Ну, по этому вопросу вы можете написать письмо в комитет госдоходов. Мы будем разбираться и с разработчиками вот этот все вопрос будем обсуждать. И я думаю, отрегулируем данный момент. Түсінігім бойынша бұл жерде бағана орындардың 2 секундта алынып кеткенінде емес, орындардың пайда болуында 31-іне дейін орын жоқ деп көрсетеді, бірақ ортасында орындар пайда болып отыр да. Ол егер орын жоқ болатын болса, ол қайдан пайда болады? И қайттан енді ол кісілер түсіндіріп сөйтіп айтып жатыр ғой, не дейін орын жоқ, бірақ та арасында пайда болып 27-сіне, 23-не, например, сөйтіп түсіп жатыр да. Енді соны айтып жатыр да, пайда болады. Ол вообще негізінде бағана айтқанымызда, егер сигнал бекерден бекер түспейді, көп Бұл мәселе негізінде карго-әлем, карго-рұқсаттың 21-ші жыл, 22-ші жылдары осыны енгізіп жатқан кезде бұл мәселені тасымалдаушылармен көптеген мәселелер қозғалған болатын. Бұл бойынша жаңағы жылдың басында разъяснениялар жүріп жатты. Сол кезде перевозчиктар жалпы карго-рұқсат, карго-әлемге жаңағындай егер де тасымалдаушы келмеген жағдайда бұл орынды ешқайда свободный қылып бермейтін. Сондай жасаған кезде көптеген жаңағы тасымалдаушының ұсынысы болатын. Біз келмесек, бұл орын қалып қалады. Бұл уақыт ешкім кіре алмайды бұл уақытта. Сонда получается бізге мысалы күніне арналған 200 машина болатын болса, 200 машина фактически кіру керек қой. Бірақ 200 машинаның ішінен мысалға 50 машина келмей қалды дейді, әртүрлі жағдай бар себептермен. Электронный учет алынды, ол 50 кірмейтін болса, значит бұл күні 150 машина ғана кіреді. Фактически 150 мың. Электронный учет 200-ге арналған. Енді бұл мәселені кейіннен жаңағы осындай жиналыстарда обсуждать етілген кезде шешім қабылданған болатын. Сол бос келмеген машинелерді жаңағындай электронный учетке қайтадан қосамыз деп. Сол кезде тасымалдаушылар жаңағы көрген жағдайда учетке жаңағыдай қайтадан тіркеле алатын мүмкіндіктер тудырған. Енді ол мүмкіндікті біздікілер жасап берді. Бірақ енді қазір мәселеде жаңағындай тағы да осындай сұрақтар туындап жатыр. Ол очерт қайдан пайда болды? Неге мен тіркеле алмаймын деген сияқты. Енді бізде Қазақстанда тасымалдаушылар көп қой. Әр компанияның өзінде мысалы машиналар бар, жаңағы менеджерлер, специалисттер бар. Олар жаңағы круглосутки жұмыс жасағаннан кейін жаңағыдай электронный очередке тіркеліп алып жатыр да. Осындай мәселелер арасында туындап жатады. Енді бұл мәселе нақты бір нелер жаңа ситуациялар бар болса, жаңағыдай көрсететін жаңа системада жаңа скриншот нелер бар деп отыр ғой. Соны бізге берсін, біз оны қарап изучать етіп, жаңағыдай разработчиктермен қарайық. Жаңа бірінші сұраққа қосымша дополнение ретінде жаңа айтып жатыр ғой, 19 августтан бері жаңағы разрешениеға электронный очередь болмай қалды. Сосын кейін жаңағы бланкаларды ала алмадық деген сияқты. Ол как раз таки жаңағы біздің электронный очередьтің системада изменение болып жатқаны, жаңағы рұқсат бланкалардың жоқ болғандығына. Жоқ болған кезде біз жаңағы соответствующий учетный центрге хабарландыру берген болатынбыз. Осындай бланкалардың жаңағы азайғаны, сосын соған қатысты жаңағыдай соответствующий жаңағы извещение, уведомление берсін деп. Ол жайлы жаңағы телеграм каналда да и жаңағы нелер карго-әлем, карго-рұқсаттарда жаңағы хабарланған болатын, что міне 19-нан бастап осындай бланкалар азайып жатыр, осындай электронный очередке жаңағы тіркелмеуге жаңағыдай ескертеміз деп жаңағы хабарлау берілген. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма кезекшілік? Здравствуйте, меня слышно? Слышно. Слышно. Меня зовут Анастасия, я представитель транспортной компании Шигыс Логистик и Айман Логистик. Знаете, для нас очень актуален вопрос российских дозволов. Скажите, пожалуйста, планируется ли на платформах карго-руксат, карго-әлем внесение российских дозволов, так же, как и узбекских, китайских, потому что это было бы для нас очень удобно. И у нас очень часто случается в нашей области дефицит бланков. Хотелось бы, чтобы на нашу область выделялось больше дозволов российских. Область Абай.
Спасибо. Бейімбеттің сөзін поддерживать, почему не сказал? Который присутствовал там, он реально за нас. Сұрағыңызға спасибо за вопрос. Вот коллега с Министерства, с инспекции транспортного контроля по городу Алматы, исполняющий обязанности руководителя. Добрый день, Сейчас объяснит. уважаемые участники, добрый день. Данный вопрос находится на рассмотрении, проблема есть, такие вопросы поднимаются перевозчиками. Ну, более детально там, я думаю, вам с комитета ответят в последующем. По распределению бланков, там эта система автоматизированная, поэтому там тоже зависит от количества перевозчиков по каждой области и так далее. Спасибо. Сейчас в двух словах я тоже вот по карго қолдау КЗ. Вот, сейчас на государственной границе, вот, на границе Евразийского экономического союза, между государствами ЕС, у нас вот эта вот программа сейчас устанавливается везде, ну, информационная система, то есть қолдау. Как, наверное, я думаю, как полностью она установится, тогда, наверное, будет уже по разрешениям в Российскую Федерацию. Уже тоже будет внедряться как карголем. Сәлеметсіздер ме, кешіресіздер техникалық ақауға. Бейімбет мырзаның сөзін полностью қолдаймын. Өте орынды айтып отырсыз атамекеннен. Жаңағы карго әлем туралы. Чаттар бар неше түрлі. Мен көмектесем, осыншама, мен көмектесем, осыншама дейді. Жаңағы азаматта айтып кетті ғой. 17-сінде кірдім, орын жоқ деп. Осындай көмектесілулердің арқасында. Осы карго әлем боларда біз басынан аяғына дейін болдық. Да, действительно жақсы. Жаман деп айта алмаймын. Бірақ ортадағы жаңағы делдалдар 5 мыңға, 10 мыңға деп очередті алып бермегендіктен осындай ақаулар болады. Жаңағы Бейімбеттің сөзіне 100% қосыламын. Ал енді сіз жаңа айттыңыз, мына дозвол туралы, перевозчиктардың санына байланысты деп. Әр облыстың перевозчиктардың санын сіздер білмейсіздер ме, сіздерде тіркеулі ғой. Сондықтан неге бізге осы жағдайды тағы жеңілдетпеске? Неге бақтыдан шыққанда Россияға баратын мәшинелер қайда баратыны белгілі ғой? Неге ескат сияқты комитет госдоходқа беріп, сол бақтының пропускной пунктында бермеске дозволды да? Сондай бір жеңілдіктер қарастырсаңыздар. Басқа сұрағым жоқ, рахмет. Кешіріңіз, сіздің сұрағыңызды дұрыстап түсінген жоқпын. Жаңағы цкат бланктарды цифрландыру ғой, иә? Өзбекстандағы. Негізінде негізінде мына рұқсат бланкылар бойынша барлықтарыңызға белгілі 22 жылға дейін жаңағы С бланкыларымыз және жаңа Өзбекстан бланкыларымыз көлік бақылау инспекцияларын алған болатсыздар. Осыған жаңағыдай цифровизация даму мақсатында, негізінде цифрландыру мақсатында рұқсат бланкыларды кеден бекеттерінде жаңағы Қытай Халық Республикасында беріліп жатыр. Оның бәрі барлықтарыңызға енді қазір бүгінгі таңда қолданып алып жатсыздар ғой, карго әлем арқылы. Сол сияқты басқа да мемлекеттермен қазір жаңағындай переговор ретінде жүргізіліп жатыр. Ол бойынша жаңағындай уақытылы келе, олар да жаңа енгізіледі. Жаңағы сіз айтып жатқан Ресей мемлекетіне де олармен жаңағындай біздің қазір пилотный проект қой негізінде. Қытай Халық Республикасын алып жатқан. Сосын кейін жаңағы Өзбекстан бланкыларымен болып отыр. Осындай жаңағындай пилотный проектте басқа да мемлекеттермен ол жүргізіледі. Әрине ол біздің жаңағы Қазақстан Республикасымыздан жаңа практикада болғандықтан басқа мемлекеттерге осыны жаңағы жеткізу ретінде осы практика кезінде жеткізіп жатырмыз. Осындай басқа мемлекеттермен жаңағы Россия,
керісінше жаңағы Өзбекстан мемлекеті, Қытай мемлекетінің осындай практикада болып жатыр деп, басқа да мемлекеттерге жаңағыдай өзіміздің немізді көрсетіп жатырмыз. Ары қаратай келешекте бұл жаңағыдай Ресей мемлекетте, басқа да мемлекеттермен цифрлы түрде болады деп санаймыз. Оған әрине жаңа кішкене уақыт керек болып жатыр. Жаңағы Россия мемлекеттер, жаңа сіз айтып жатсыздар ғой, біздің жаңағы Абай облысында, Бақтыда Ресей мемлекетіне кіргенге бланкалар жеткіліксіз деп. Бізде жаңағы мысалы Қазақстан Республикасы бойынша қанша тасымалдаушы бар екен әрине белгілі, бірақ ол жаңағы бізге бөлінетін, Қазақстанға бөлінетін бланкіні ол жаңағы сол мемлекетке байланысты болып тұр ғой. Мысалға айтсақ, жаңағы паритетный обмен деп айтады ғой. Мысалға айтсақ, Қазақстан Республикасы Қытай мемлекетінен биылғы жылға 120 мың бланк алынған болатын. Қосымша осы жақында 50 мың бланкпен бөлінді бізге. Бірақ Қытай мемлекетінен Қазақстанға тек қана 1000-нан астам ғана машина кірген болатын. Сондықтан бұл жаңағы әр мемлекет өзінің жаңағы тасымалдаушының мүдделерін қорғайды. Ол жаңағы мемлекет өзінің жаңағы өз мемлекетінің көлік тасымалдаушылардың кіргендерін қалайды. Сондықтан жаңағындай біз Россиядан бөлініп жатқан бланкалар ол жаңағы бізген жаңағы переговор ретінде жүргізіп, жаңағы тасымалдаушылар анализировать етіп, әрине біздің жаңағы мемлекетімізден біздің тасымалдаушының сұраған сұранысын біз сұраймыз. Қанша бланк керектігі, мысалға 100 мың бланк деп сұраймыз, бірақ Ресей мемлекеті бізге өкінішке орай жаңағы азғантай береді. Ол азғантай бланкіні жалғыз жаңағы сіздердің Абай облысы емес, басқа да Қазақстанның өздеріңіз сияқты тасымалдаушылар бар, соларға жаңағы бөлініп тепе-теңдей беріліп жатыр. И жаңағы бүгінгі таңда сол қандай бланкаларымыз бар, соларды мүмкіндігінше сіздерге жаңағыдай жөнелтіп, сіздер жаңағы көлік бақылау инспекцияларынан алып жатсыздар. Сұрағыңызға жауап бердім деп ойлаймын. Құрметті кездесуге қатысушылар, тағы да сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Жауап беруге дайынбыз. Чатта вопрос жоқ. Там жаңағы кезекке тұрғанда өзінің недері бар ғой, жаңағы қаржы рұқсаттың ішінде требованиялар бар. Түсіндіріңізші. Соңғы сұрақ бойынша по чату о наказании тех перевозчиков, кто не воспользовался очередью, там после 3 регистраций и неиспользования его блокируют на 3 месяца. Cargo Alem сама программа блокирует. Это в свое время было сделано во время пандемии для того, чтобы исключить регистрацию перевозчиками в нескольких пунктах пропусках одновременно. Они регистрировались на Халжат, на Нуржолы, на Бахты, на Алаколь, на Майкопчегай и нигде не успевали. Чтобы это исключить, это было сделано. Сейчас это до сих пор есть. Почему сейчас вот у нас некоторые перевозчики на пунктах пропуска при невозможности заезда возмущаются, потому что когда 3-й раз у него случается, его система просто заблокирует. Мы вот сейчас разговаривали вот с ребятами из ИУЦ, сейчас еще будем разговаривать завтра, как-то, может быть, смягчить не 3 месяца, а 2 хотя бы месяца сделать, потому что пандемия прошла, сейчас уже так не получается, все равно регистрироваться в нескольких пунктах пропуска. Вот переговоры, если будем вести, может быть, письменно там обратимся, может, не 3 месяца, а чуть меньше. Потому что вот сбой произошел с поставками ИБР, с обеспечением. И некоторые люди, несмотря на официальное уведомление в телеграм-чатах ИУЦ о том, что бланков ИБР нету, все равно каждый день вставали в очередь. И сгорело. Много таких.
машин. Вот. Теперь у них выход в непонятной ситуации, поэтому возмущение было. Тут по наказанию вот такая мера взыскания есть, кто не приезжает 3 раза подряд. Еще вопрос можно, да? Баймухамедов Арбек, Залия Транс. А подскажите, в пунктах пропуска Достык и Нуржулы, как долго будет вот эта ситуация? Сейчас вот до 5 сентября нету свободных мест практически на 2 недели, на 1,5 недели вперед. Извиняюсь, какая ситуация? Отсутствие Нет. электронной очереди в Карго-Руксате, который, да? Да. Отсутствие свободных мест в электронной очереди Карго-Руксат. Он, мне кажется, будет постоянный, потому что перевозчики все регистрируются ежедневно. То есть мы сейчас, когда анализируем Карго-Руксат, там практически на ежедневной основе, которые положены, например, на 600, на 700 машин, которые ежедневно должны зарегистрироваться, она ежедневно регистрирует, и там за 2 недели вперед они уже все перевозчики зарегистрированы. Она будет продолжаться, и также будет продолжаться. Но просто ранее такого не было, вот до того, как бланки закончились, свободные места были хоть на завтра, хоть на сегодня, хоть на неделю вперед. Разницы нет. Это перевозки, то есть сейчас, мы как бы анализируем, на сегодняшний день даже, мне кажется, даже еще фраг увеличился на перевозку Китайской Народной Республики в связи с этим. То есть отсутствие бланка само влияет на все. То есть 19 числа один день бланк наличия не было, все перевозчики уже начали координировать, уже перестраиваться в самую уже перевозку. То есть вот сейчас наплыв идет на Нуржулы и на Достык, заезд на территорию Республики Китай. Она сейчас со временем обратно уже на место уже также будет продолжаться. 2-3 дня, и обратно будет, как раньше, будете заезжать. То есть сейчас информация просто некоторым перевозчикам поступает позже, когда они вот намереваются только перевозку осуществить, и им информация доходит, что наличия бланков нету. Хотя эта информация актуальна была 19 числа. И перевозчики стараются все зарегистрироваться заранее в очередь, электронную очередь ставить. И вот сейчас, например, какой-то наплыв идет регистрации. В связи с этим, возможно, будет связано. А так, то, что вы говорите, вот когда это прекратится, она не будет прекращаться, потому что все перевозчики занимаются перевозками, она на ежедневной основе в течение суток 500 машин будут регистрироваться. Можно добавить? Если можно, я тоже хотел добавить по вот этому же вопросу, по ответу наших коллег. Скорее всего, это все прекратится после того, как закончится реконструкция на пунктах пропуска на Халжате, на Лакуле и на Бахты. После окончания реконструкции планируется увеличение груза и пассажиропотока. В этом случае, наверное, мы думаем, что окончательно вопрос снимется. Сейчас вот то, что имеется, хвосты на каждом посту, они в течение нескольких дней все это вернется в первоначальное состояние. Мы уверены, что пробок не будет. Сейчас обеспечение бланками ИБР и всеми остальными документами полностью восстановлено, все нормально, все стабильно, просто временная какая-то такая ситуация, несколько дней нужно обождать, я думаю, все нормально. Потом, если в случае того, что вы не можете свои транспортные средства зарегистрировать, например, на пункте пропуска Нуржулы, а вам груз нужно забрать на той стороне, некоторые перевозчики практикуют другую практику, они регистрируются и заезжают через иные пункты пропуска, по территории Китая доезжают до сопредельной стороны, загружаются и выезжают через Нуржулу. Вы можете такой вопрос рассмотреть, переговорите со своими партнерами с китайской стороны. Все, можете спрашивать. Кешіріңіздер, қараған жоқ ешкім. Кешіресіздер. Жаңағы ақырғы сөйлеген азамат, аты жөніңіз белгісіз. Сіз айтасыз, Қазақстаннан машина кіреді, басқа границамен дейсіз. Одан кейін Қытайға кіріп, Нұржолға барады дейсіз. Ондай болуы мүмкін емес. Ондай болу үшін Қытайдың ішінде сол машина кірген машинаның годовой эскаты болу керек. Ол қалай по Китаю жүргізіп қоймайды Қытайлар.
Қай границадан кірді, сол границадан шығады. Егер нұр жолымен кірсе, оның ескі каты Сиян или Чиян, или там Ақсуға шейін болса, или Үрімшіге шейін. Сондай жағдайда ғана бара алады. По Китаю ешкімді жүргізіп қоймайды. Сонан кейін жаңағы ақырғы сұрағыңыз дозвол туралы. Түсінікті болды, рахмет, ортада отырған азамат сөйлегеніңіз. Ал сіздің сұрағыңыз өте қате жауап бердіңіз. Мен 32 жыл Қытайдың ішінде жүрген адаммын, білем. Ондай разрешениесіз ешқандай біздің отечественный машина Қытайдың ішінде жүріп кете алмайды. Мен есім Қойшыбаев Берік Бауыржанович, Қалжат кеден бекетінің басшысының орынбасарымын. Мен жаңағы айтып тұрғаным, күндегі көріп жүрген практиканы айтып тұрмын. Қалжат бекетінен кіріп, Қытайдың ішімен Нұржолға өтіп жүрген мәшілерді көріп жүрміз. Күнде өтіп жатыр бізде. Күніне 150 мәшіне кірсе, 80 мәшіне бізден шығады, 70-і Нұржолға кетіп қалады. Соны білгендіктен айтып тұрмын. Ондай сенбеймін мен осы сұрағына. Өтірік айтып отыр. Қытай жайық қой. Құрметті кездесушілер, жаңа осы здесь же поднимался вопрос только что вот в Жаркенте, да, вот существуют некоторые там, скажем так, предприимчивые товарищи, которые занимают очередь. В связи с этим я думаю, мы будем вопросы вот эти задавать нашим разработчикам именно этой системы Каргоруса. Здравствуйте, извините, пожалуйста. Меня сказано. Груз не подлежит для войны. Ну, для военной техники, так скажем. Извините, у нас ваш вопрос, скажем так, не совсем по нашей теме. Да, у нас, у нас здесь обсуждаются вопросы транспортного контроля, осуществления транспортного контроля. Вам, по-моему, необходимо сейчас... Вот ваш вопрос, у нас вот коллега, когда вот буквально 21 числа, по-моему, здесь проводил, в НПП, тоже проводил круглый стол именно по специфическим товарам. Вот, в перечень специфических товаров у вас, как бы, скорее всего, наверное, входит в перечень. Вот сейчас распечатали этот список, наш таможенный код туда не входит. В этот список не входит. Необходимо вам, я думаю, срочно написать письмо в комитет госдоходов. Госдоходов таможенного управления написали в пятницу, они сказали, ждите 4 дня. Да. Ну, я сейчас к Виталию Ивановичу подошел, говорю, да, раньше помоги разобраться. Он говорит, бежи бегом сюда, тут заседают, тебе помогут. Ну, я побежал, извините, если нарушил немножко регламент. Нет, ничего, Да. ничего в этом такого нету. Да. Вам необходимо через, я думаю, через ЕОТНИШ, знаете, да, систему, информационную систему ЕОТНИШ, да, через него написать, сегодня же поступит ваша проблема. И у нас есть управление именно вот этими вопросами, которые занимаются. Я думаю, они разберутся с вашей проблемой. Здесь в чате коллеги наши пишут. Коллеги, добрый день. Я не совсем понимаю, у нас все-таки круглый стол по транспортному контролю или по ИБР? Может, все-таки в контроль переговорим? Ну, вопрос интересный, конечно. Спасибо за вопрос, но
иностранные бланки разрешения, вот эти все моменты, они входят к вопросу транспортного контроля. Мы и обсуждаем сейчас, получается, получение ИБР, выдача ИБР, обмен ИБР и контроль ИБР на пунктах пропуска. Уважаемые участники встречи, задавайте вопросы, если есть еще. Пожалуйста. Сұрақ жоқ болса, құрметті әріптестер, рұқсат болса, сіздердің келіп осында жиын өткізіп жатқандарыңызға көп алғысымды білдіремін. Атамекен кәсіпкерлер палатасының атынан бұл сіздердің халықпен, жалпы кәсіпкерлермен бірге жұмыс істеуге, бірге іс-қимыл жасауға деген жолдарыңыз деп білемін. Бізде қазір менде сот отырысы бар екен, рұқсат болса. Одан кейін бағанағы бір пожелание, егер сіздерде хаттама жүргізілетін болса, бағанағы Берік Бауыржанович айтқандай, біраз коррупцион схемалар бар сияқты, осы мәселе бойынша хаттамалық тапсырма, осы хаттаманың негізінде тапсырма берсек, сол дұрыс болатын шығар жалпы. Әр кәсіпкерден арыз жинағанға қарағанда. Рахмет. Рахмет сіздің айтқаныңызға. Бұл бірақ мен коррупционный схема емес, мошеннический схема деп ойлаймын. Мошеннический схема, енді ол жерде надо рассматривать. Департамент экономического расследования деген сіздер ішкі қауіпсіздік қызметтеріңіз болатын болса, бірге жұмыс жасау керек шығар деп ойлаймын. Рахмет көп. Уважаемые участники встречи, уважаемые участники нашего круглого стола, по-моему, уже вопросы закончились на сегодня. Спасибо всем. Хочу выразить благодарность от имени Комитета госдоходов, что приняли участие сегодня в сегодняшней встрече, задавали вопросы. Мы вот по возможности, по компетенции ответили, я думаю. Если еще у вас возникнут вопросы, можете в письменном порядке писать в Комитет госдоходов. Мы постараемся ответить на все вопросы. Спасибо за внимание всем, спасибо за участие, что выделили свое время. До следующей встречи.